Халӑхӑмӑр Чӑваш чӗлхи кунне пал тума хатӗрленет. Наци библиотекинче акӑ хула шкулӗсенче чӑвашла вӗренекенсен хушшинче Аслӑ тытӑҫу конкурс иртрӗ. Ачасем патшалӑх чӗлхине еплерех пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Аслӑ тытӑҫӑва 19 шкултан килнӗ. Ачасем уйрӑм ушкӑнсене пайланчӗҫ. Наци библиотекин залӗнче вырӑн ҫитменрен конкурса йӗркелекенсем вӑййа икӗ тапхӑра уйӑрнӑ. Хальхинче хӗрачасемпе арҫын ачасем пӗр-пӗр олимпиадӑна е спортпа физкультура ӑмӑртӑвне те мар, пирӗн тӑван чӗлхене сума суса ятарласах команда вӑййине хутшӑнчӗҫ. Аслӑ тытӑҫу ятлӑ чӑваш чӗлхин республикӑри ӑмӑртӑвне Хавал общество йӗркелесе яма шут тытнӑ. Паян эпир ҫавӑн пек ятарлӑ чӑваш чӗлхи конкурсне ирттересшӗн, мӗншӗн тесен ытти чӗлхесемпе акӑлчан чӗлхипе пирӗн ют чӗлхесен шкулӗнче ӗҫлетӗп. Вот унта эпир акӑлчан чӗлхипе ирттеретпӗр, мӗншӗн чӑвашла ирттерер мар шутларӑмӑр. Кӑҫал пӗрремӗш хут чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ конкурсне ирттерес шутларӑмӑр. Пӗр енчен вӑл чӑваш грамматики конкурсӗ мар, вӑл чӑвашла иртекен конкурс пулать ӗнтӗ. Эрудицине пӗлмен те ытларах ҫав тӗлӗшпе ҫакӑнта ачасене пуҫтаратпӑр. Ҫӗнӗ вӑйӑ йӗрки тӑрӑх конкурса хутшӑнакансен килте ӗҫ туса килмелле пулнӑ. Кашни ушкӑн хӑйӗнпе паллашмашкӑн ятарлӑ визитка хатӗрленӗ. Пирӗн ҫамрӑк чунӑмра ешерет телей кӑна. Эп чӑваша, эс чӑваш, пурте эпир хурӑнташ. Ачасем лайӑх хатӗрленсе килни аслӑ тупӑшӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнченех паллӑ пулчӗ. Кашни хӑйӗн ячӗ, девизӗ, палли те пур. Нимӗн те манса каймалла мар. Тӳресем ҫивӗч куҫсемпе тимлӗн пӑхса лараҫҫӗ. Ачасем хӑйсене пултарулӑх енчен те кӑтартма пултарчӗҫ. Анчах та ӑс-тӑн енчен те питӗ тавҫӑруллӑ пулмалла. Малалла тата ҫичӗ тапхӑр витӗр тухмалла. Кӑптак сӑмах, диктант, кирлӗ сӑмахсене хурат, географи, сӑмаха ӑнлантар, ваттисен сӑмахӗсем, хивре ыйтӑм. Кӑптак сӑмах хушура ачасен ҫурӑмӗсем хыҫне сӑмахӑн пӗр пайне ҫыпӑҫтарса хунӑ. Ушкӑн пӗр минут хушшинче ҫав пайсене пӗр-пӗринпе ҫыпӑҫтарса сӑмах тумалла. Ҫур минут юлчӗ кунта. Вӑйӑ йӗркисем ан пӑсӑлччӑр тесе йӗркелӳҫӗсем кашни ушкӑн ҫумне тимлевҫӗсене тӑратнӑ. Хальхи самана ачисем телефон е планшет урлӑ интернет уҫлӑхне кӗрсе камран та пулин пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тимлевҫӗсем вӑйӑ вӑхӑтӗнче ушкӑн патӗнчен пӗр утӑм та уйрӑлмаҫҫӗ. Вӗсен пулӑшма та юрамасть. Аслӑ тытӑҫу ӑмӑртура питӗ йывӑр задачӑсем пулнӑ пулсан та ачасем хӑйсен ӑсне, тӑнӑхне пуянлатма пултарнишӗн питӗ савӑнаҫҫӗ. Паянхи конкурс мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен интереслӗ ыйтусем пулчӗҫ кунта. Ыйтусем ҫӑмӑлах, ҫӑмӑлах пулмарӗҫ. Эпӗ шутлатӑп вӗсем ҫӗнтереп тесе, мӗншӗн тесен эпир пурте чӑваш ачисем. Хавал общество пӗрлешӗвӗ ҫак конкурса республикӑри вӗрентӳ министерствипе пӗрле хута янӑ. Йӗркелӳҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, аслӑ тытӑҫу малашне те тумалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Евгений Анисимов.